Кӳкеҫри лицей ҫӗршыври чи лайӑх 200 шкул йышне кӗнӗ. Пӗлӳ ҫуртне малтисен ретне кӑларассишӗн учительсем те, ачасем те тӑрӑшнӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кӳкеҫ поселокӗнчи вӗренӳ учрежденийӗ 27 ҫулта кӑна-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ку Шупашкар районӗнчи чи пысӑк шкул шутланать. Лицейра пурӗ пин ытла ача пӗлӳ пухать. Ҫумри ялсемпе Шупашкар хулинчен те вӗренме чылайӑн ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем район, республика шайӗнчи олимпиадӑсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи маттуррисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем те пур. 11-мӗш класра вӗренекен Коля Андреев информатикӑна кӑмӑллать. Хӑйӗн пурнӑҫне те вӑл ҫак предметпа ҫыхӑнтарасшӑн. 12-мӗш ҫулта эпир инженер класне уҫрӑмӑр. Чӑваш Республикинчен ҫав енӗпе пире робототехника оборудование парса янӑ. Питӗ лайӑх вӑл япала, мӗншӗн тесен пиллӗкмӗш класран пуҫласа пирӗн ачасем информатика енӗпе уже программӑсем ҫырма пултараҫҫӗ. Ачасен урок хыҫҫӑнхи канӑвне те йӗркеленӗ кунта. Час-часах республикӑра иртекен ӑмӑртусене, ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсене хутшӑнаҫҫӗ. 10-мӗш класра вӗренекен Даша Александрова вӗренӳре пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ ӗлкӗрсе пырать. Тӗрлеме тата ҫемҫе теттесем ҫӗлеме те ӑста вӑл. Вӗренӳре тата пултарулӑх ҫулӗнче ӗлкӗрсе пыракан хӗрача кӑҫал Артек лагерьте канма тивӗҫ пулнӑ. Ачасен ҫитӗнӗвӗ вӗрентекенсенчен те нумай килет. Ҫакӑ вара йӑлтах куҫ умӗнче. Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкула палӑртнӑ чухне шӑпах ҫак енсене те шута илнӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Александр Петров.